Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura asina kontratu ho kompañia Chongqing International Construction Corporation kona-ba konstrusaun edifísiu Institutu Politékniku Betano, munisípiu Manufahi. Serimónia asina kontratu ho kompañia Chongqing International Construction Corporation kona-ba konstrusaun edifísiu Institutu Politéknika Betano, IPB, iha Betano, munisípiu Manufahi ne'e, hala'o iha salaun Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, Colmera, Dili, kinta-feira semana ne'e. Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, Longuinhos dos Santos, iha nia diskursu esplika, orsamentu ba faze dahuluk aloka osan dólares amerikanu millaun 4.540. Kompañia rasik investe osan dólares amerikanu orsamentu millaun 3.9. Konstrusaun projetu ne'e bazeia ba Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Nasionál, hodi harii Institutu Politékniku iha munisípiu haat, kompostu husi munisípiu Lautém, Manatuto, Manufahi no munisípiu Covalima. Kontratu, asina kontratu entre governu através liuhusi Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura ho kompañia Chongqing International Construction Corporation. Ne'ebé iha faze dahuluk, ne'ebé ho nia montante orsamentu ne'ebé maka mai husi governu nian, 4 bilhões 540. Ho faze dahuluk ne'e, nune'e kompañia mai ho ninia orsamentu ne'ebé maka ohin mensiona 3.9 milhões. Portantu, projetu ida-ne'e mai husi nia referénsia Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Nasionál. Ita-boot sira akompaña iha Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Nasionál atu harii Institutu Politékniku ne'e iha munisípiu haat, ba projetu haat. Ida maka munisípiu Lautém, Lospalos, ne'ebé atu harii Institutu Politékniku Betano ne'e kona-ba hotel no turizmu nian, eskola hotel no turizmu nian. Tuirmai maka iha Manatuto, ne'e atu haree kona-ba estudu marinu. Mai fali iha Betano agora daudaun ita realiza maka iha área konstrusaun sivíl no mós produsaun animál nian. Ne'ebé agora ita realiza, sai hanesan referénsia molok atu konstrui iha munisípiu sira seluk. Ida maka Suai, enjeñaria petróleu no minerais nian. Portantu, tinan ida-ne'e ita hahú IPB, Institutu Politékniku Betano nian. Aleinde ne'e, tuir informasaun iha IPB Betano sei menus fasilidade prátika, rekursu umanu no rekursu finanseiru. Politékniku Betano ne'ebé maka hahú ninia aulas, ne'ebé nia ekipamentu ladún sufisiente atu fasilita estudante sira atu halo prátika. Entaun identifika iha buat rua ke sai hanesan prioridades no falta. Ida maka mukit rekursu umanu, no rua mukit finansiamentu. Portantu, rekursu umanu ha'u ho señór prezidente IPB halo kompleta ona, hahú husi estrutura altu, Konsellu Jerál ba IPB nian, prezidente, mai vise, no estrutura kraik, kompleta ona ida-ne'e maka nia estrutura liuliu kona-ba rekursu umanu nian. Portantu, ba rekursu finanseiru, iha kada anu ita aprova Orsamentu Jerál Estadu nian para ba akizisaun ba materiál prátika ba estudantes nian. Tau osan uitoan maibé halo barak, i neineik maibé beibeik. Ministru Ensinu Superiór sei halo esforsu atu garante kualidade edukasaun iha IPB. Konstrusaun projetu ne'e uza durasaun tinan ida, hahú fulan Setembru tinan 2022 to'o fulan Setembru tinan 2023. Reportajen Mariquita da Silva, Televizaun Timor Post.